Ac allan hefyd ar y fainc, mae Mike Hayes a Nathan Burke ddaw i fewn yn I le fod. Da ni disgwyl bydd dreswm Ashley Morris yn y gol, Burns, Kelly, Jones a Smith, Sargent, Stevens, Smith, Venables, Jones a Burke. O ran yr ymwelwyr, mae yna 6 newid yn hym Cei Connah o'r tîm. Gollodd o gol I ddim ar yr ofal yn erbyn Caernarfon y penwythnos dwytha. Cadw I lle, mae Lewis Brass yn y gol, George Horan, John Disney a Danny Holmes yn y cefn, ac I mewn yn I lle nhw, I atyn nhw yn ytrach y 6 newid. Wel, y 3 yng nghanol cae ydy Callum Morris, Danny Harrison a James Owen. A'r 3 yn y llinell flaen, Ryan Wignall, Mike Wild, ac yn dychwelyd ar ôl bod ar enthyg efo Airbus, mae Nathan Wolfe. Y dyfarnwr o Wrexham, Mr Tom Williams, a'r pedwerydd swyddog ydy Cheryl Foster. A'r gêm, wel mae'n rhaid I Cei Connah I hennill fysa chi'n tybio mwyn oedi y seintiau newydd rhag ennill y bencampwriaeth am yr 8fed tymor yn olynol. A'r Bala, wel, maen nhw yn anelu am y pedwerydd a'r 5ed safle, a maen nhw angen y pwyntiau I gyrraedd y fan honno. Mr Williams yn cychwyn I, Nathan Wolfe a'i gyffyrddiad cyntaf o I Cei Connah ers dychwelyd. Dim Michael Bacare heno gyda llaw. Salwch teuluol yn golygu nad o yn gallu bod yma ar faes tegid. Ac allan hefyd gyda llaw mae Farquharson, Michael Parker, Declan Poole, Rob Hughes ac Andy Owens. Felly mae Cei Connah efo Lewis Brass yn y gol yn edrych ar John Danby fel ag yr oedd yr wythnos dwytha yng Nghaernarfon. 4 ar draws y cefn di Danny Holmes yn gefnwr 10, John Disney yn gefnwr 8, Horan a Barton yn bartneriaid yng nghanol yr amddiffyn. Morris, Harrison a Owen ar draws y canol, a Wignall, Wild a Wolfe. Y 3 I fyny yn arwain yr ymosod. Felly cic rydd. Cael ei hildio gan Anthony Stevens. Mae Callum Morris, Morris benben efo Sean Smith. A'r drosedd gan Horan. A'r Kieran Smith o dan drwyn y dyfarnwr. Cofiwch bod na 2 gêm arall heno yn cael ei chwarae. Aberystwyth sydd yn y 7fed safle. Yn croesawu Derwyddon Cefn sydd yn 9fed. Ac ar yr ofal mae'r 5ed yn croesawu pedwerydd. Mae hwnna'n gêm fawr. Caernarfon yn erbyn y Dre Newydd. Y 2 ohonyn nhw ar 40 a 3 o bwyntiau. Morris yr gic rydd, peniad rydd I Horan, Wild. A'r peniad ymlaen. Lygad ar y bel gan Wild. Stewart Jones yn dychwelyd. Ac yn cychwyn I 2 ganfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru heno gyda llaw Stewart Jones yng nghanol yr amddiffyn i'r Bala. Wild, cael ei figilio gan Sean Kelly. A'r gic gornel yn cael ei hildio. Y 2 sgwsar ben Mike Wild a Sean Kelly. Mike Wild mewn chydig bach o drafferth o fan hyn. Mae yna troi ffair nath o, dwi'n credu. Diolch yn edrych yn hapus o gwbl. Nathan Wolfe. A'r gic gornel i'r Bala. Ennill pencampwriaeth Gynglau'r Undebol efo Airbus a'r gic gornel at yr ochr bella. Morris a'r cliriad. Doedd o ddim yn edrych yn gwbl gyfforddus yn fyna Ashley Morris. Sydd i ildio 13 o goliau yn y 2 gêm ola yma ar faes tegid. Felly o 7 I ddim gartra yn erbyn y seintiau newydd. Ac yna ganol wythnos o 5 I 2 gartra yn erbyn y Bari, a hynny ar ôl yn ar y blaen o 2 gol I ddim. Mae'n gweld rhyw fymryn yn herciog yn fanna. Harrison. Wild. Rhaid gyffyrddus yn y fan yna. Dyma Wolfe. Cael ei herio gan Sargent.
Disney. Yn ôl i gyfeiriad Wild. James Owen i fyny amdani. Disney. Ffyrle. I Sargent i chlirio hi. Colin Caton yn deithau cyn y gêm. Bod angen perfformiad amddiffynol dipyn cadarnach heno yma. Na mae o di weld yn y ddwy gêm ola. No'n Danny Holmes i gymryd y tafliad hir. Dim Jake Phillips heno yma, nag Andy Owens. Ond mae'n un hir yr un modd gan Holmes. Allan at Wolf. A'r cliriad gan Nathan Burke. Harrison, cyffyrddiad hyfryd yn fan yna gan Danny Harrison. At Lewis Brass. Jones. Gwythiad ar Horan yn fan and Mr Williams yn caniatáu i'r chwarae barhau. Dyma Adam Barton. Edrych am Ryan Wignell, ond y bas gan y chwaraewr sydd ar fenthyg ond yn United ddim yn ddigon cywir. Henry Jones. Fod yn gafel ni o gwbl. Kieran Smith i fewn yn denu. Dyma Jones unwaith eto. Jones. Barton. A'r rhyngipiad. Gwaith da gan Henry Jones. Fe fydd i hanes o tymor nesaf tyfod. Fydd o dal yma ar faes tegid. Wignell. Holmes. Brass. Wild. I fewn amdani hi. Di-sgôr ar goedlan y parc. Aberystwyth a Derwyddon Cefn ar un modd ar yr ofal. Rhwng Caernarfon a'r Dre Newydd, sef gwrthwynebwyr nesa'r Bala. Mi fydden nhw yn herio y ddau dîm yna, felly fe all pethau newid o safbwynt yr 45 ar 6 safle. Holmes, tafliad hir unwaith eto i gyfeiriad Wild ar y postau pellau. Mae'r bêl i fewn yng nghefn yn rhwyd a Nathan Wolf. Wel, dyna chi ffordd i ddod yn ôl i chwarae i Cei Connah. Ac am ddiffyn y Bala ar chwal. 6 munud o'r gêm wedi chwarae Nathan Wolf yn ôl yn y lifrau coch ac yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Yr ôl beniad gan Wild. A mi oedd Wolf yn fwy penderfynol na Chris Sargent. Stevens. Morris ar hyngipiad ac Stewart Jones at Kelly. Cyffyrddiad at Andrew Burns. Wan tan chydig y le o'i flaen o. Sut wneith y Bala ymatab. Smith. Llithro i fewn ar sgoriwr y gol. O'r dechrau delfrydol i dîm Andy Morrison. Y gol wedi 6 munud gan Nathan Wolf. Mae Andy Morrison wedi cydnabod yn dawel bod y gwencampwriaeth y tu hwnt i Cei Connah. A Craig Harris yn diwna gyda llaw. Nid Andy Morrison. Ond mi fydda buddigoliaeth i Cei Connah, ddyliwn i ddeud. Mae'n cadw'r ras am y bencampwriaeth yn fyw. Mi fydd yn rhaid i'r Seintiau Newydd ennill nos fory. Cofiwch bod y gêm honno yn fyw yma ar Sgorio. Tasa y Seintiau yn ennill nos fory. Yna mi fydden nhw yn cael eu coroni'n bencampwyr am y 3ydd tro ar 10 ac am yr 8fed tymor yn olynol. Na chi hyfryd gan Wolf.
Disney. Lledu'r chwarae. At Ryan Wignall. Wignall yn cael ei lorio gan Sean Smith. Sean Smith gynt o Cei Connah. Morris. Dyma Holmes. Yn ôl at Wignall. Venables. Henry Jones hefo fo. Mi oedd Kieran Smith yna hefyd. Holmes. Doedd Wild ddim yn cam sefyll. Mae Wolf yn y canol. Mae James Owen ar yr ochr bellad yma. Wolf crwydro drosodd o'r yslis chwith ac yn ennill y gig gornel. Ond mae Nathan Wolf wedi gwneud ei farc heb os yn y 10 munud agoriadol. Sgiliau hyfryd i fynd ar bêl heibio i Burns. Ac yna, yn ennill y gig gornel a fynta sydd yn mynd i'w chymryd ti. Pwynt i'w brofi Andy Morrison efalla. Peniad! Nerthol, mae dal yna i Disney. Mi oedd Horan ar y postyn pella. Yr arbediad gan Ashley Morris ac yna John Disney. Bron a manteisio. Peniad. Campus ar arbediad yn un da hefyd. A Disney o fewn dim i'w chyrraedd i. Stand still, Wiggy. Wiggy, stand still. You get it there. Wiggy. Wiggy, don't close the space off. Stand still. You can drop in and 10 munud o'r gêm wedi chwarae yma ar y faes tegid. Stay high, Wiggy. Wiggy, stay high. Yr ymwelwyr ar y blaen. Gôl Nathan Wolf wedi 6 munud. Horan ar peniad. Barton yr ôl beniad. Mae Wolf yn ei chanol hi. Gyda'r cliriad gan Stewart Jones. Mae'n geicrydd. Adam Barton oedd yn ei chanol i fanna. Mae yna gôl wedi bod ar goedlan y parc. Aberystwyth ar y blaen o gôl i ddim, a mae Caernarfon hefyd ar y blaen o gôl i ddim. A hynny ar hyn o bryd yn codi Caernarfon uwch ben y dre newydd i'r 4rydd safle. A 3 phwynt o fantais. Gema nesa Caernarfon gyda llaw. David Cartron y seintiau newydd. Ac yma yn y Bala. Mae'r drosedd Henry Jones. Sgiliau godidog unwaith eto i dwyllo John Disney. Ac os glwsach chi unrhyw iaith aflednais, da ni yn ymddiheuro. Mae'r microfonau ochr y cae yn codi unrhyw regfeydd. Smith. Sean Smith o'r croesiad gan Kieran Smith. A gyda'r peniad amddiffynol gan George Horan. Cic gornel gynta y gêm i'r Bala. Mae'n Henry Jones sydd wedi mynd draw i'w chymryd ti. Mae yna 3 yn y cwrt. Mae Kelly a Jones, y cefnwyr canol, yn ymuno hefyd. Efo Stevens a Venables a Sargent. Jones. Horan. Mae'r peniad ni'r Kieran Smith i fyny amdani hi. Hyfryd gan Nathan Wolf. At o Ryan Wignall. Stay away. Stay in distance. You give it back, Cal. Holmes. Cal, you give it back. If you keep your distance, Cal. I gyfeiriad Wild. Ben efo Jones. Kelly ar cliriad allan. Mae'n cymellad a Danny Holmes. Mi wedi gweld dipyn o'r bêl. Yn y cyfnod agoriadol yma. Wignall. At Wolf. Wolf llwyddo i droi, ond ergyd digon dinod at Ashley Morris. Mi oedd i dechrau'n dda, Wolf. Llawn hyder. Barton. Ymlaen gan Burke. Well done, you two. Danny. Well done. Stephen,
Bala ar ei holi o gol i ddim. Mae nhw ers y holl. Dyn nhw mond wedi ennill unwaith yn y gyngrair. A hynny ar barc Janner. Janner yn erbyn y Bari. Ychydig dros fis yn ôl ar fuddugoliaeth ola. Yma oedd ar Wyl San Steffan. A hynny fuddugoliaeth o 2 gol i 1 yn erbyn Cei Connah. Fel mae'n digwydd bod. Felly y Bala ail hanner y tymor yn siomedig iawn. Kick rydd i'r tîm cartra. Ashley Morris agosau at y chwarter awr. Y bêl i gyfeiriad Venables i fyny hefo Horan. Burke yn ôl i fewn i gyfeiriad Kieran Smith, ond mi oedd Smith yn cam sefyll. Ac mi oedd na gam wybodaeth hefyd yn gynharach. Doedd na ddim gol ar goedlan y parc. Di sgôr ydy hi rhwng Aberystwyth a Derwyddon Cefn. Cliriad yn Sean Smith. Dyma Wild. James Owen. Danby. A Disney, mae'n ddrwg yna. Disney. A Sean Kelly. Wnaeth i cadw'r bêl ar dir y chwarae. Holmes, tafliad hir unwaith eto, mwy na thebyg. Ac oedd wir. Wolf yn ôl at Holmes. Wolf, cael ei figilio'n syth gan Chris Sargent. Wolf, allai gael ei greisiad i fewn o mi nath o hynny at Wild. Wild, ceisio rheoli mwyn cael yr ergyd ar ei droed chwith. Mae weld yn rhedeg yn rhwyddach bellach, Mike Wild. Ac unwaith eto, Wolf. Yn gwneud yn rhagorol i gael ei greisiad i fewn. Wel, mae'n illodd Airbus y gyngrau'r undebol yn ddiweddar. Ac Nathan Wolf yn un o'r tîm yna. A mae'n amlwg mae'r hyder yn ei chwarae fo. A'i gol o sy'n gwahanu'r tîm a gol Nathan Wolf ydi 6 munud. A Cei Connah ar y blaen o gol i ddim. Fel mae rhaid nhw'n wneud, mae rhaid nhw ennill i gadw i gobeithio'n yn fyw. Ac wel, ennill bencampwriaeth. Ac o sicrhau'r ail safle os nad ydy'r bencampwriaeth yn bosib. Yr Bari ar ei gwar nhw. A dyna fydd gêm nesaf Cei Connah. Pen wythnos nesaf fydd Cei Connah gartra yn erbyn y Bari. Harrison lawr yn yna gwydd ar yr drosedd yn yna ar Chris Venables. Mae'n gic rydd i'r Bala. Felly 2 gêm nesaf Cei Connah. Gartra yn erbyn y Bari ac yna oedd hi cartra yn erbyn y Seintiau Newydd. Stevens ar gic rydd y peniad ymlaen ag ati Henry Jones o'n achub bediad mae'n oedd eto Henry Jones. Mae'r Bala'n gyfartal. 2 funud ar 15 o'r gêm wedi chwarae. O mi oedd na'r bediad gwych gan Lewis Brass o'r cynnig cyntaf gan Henry Jones. Ond mi oedd Jones yn effro i rwydo i unfed gol ar 10 y tymor hwn i drydydd yn erbyn Cei Connah. A mae'n gyfartal unwaith eto. Stevens ar gic rydd y peniad gan Kelly ac yna Henry Jones yn manteisio. Union i'r sgôr. Ergyd cynta y tîm cartra ar y gol. Wel, yr ail os gyfrwch chi'r arbediad gan Brass fel y cynta. Sean Smith.
Stevens. Holmes. Stevens. Mae'n mwy a sydyn, mae'n y hyder yn chwarae y Bala. Henry Jones, mi sgorio ddo yn erbyn Cei Connah ar ddydd Calan ac ar wyl San Steffan. Holmes. Sean Smith. Erbyned Burke i fyny hefo Harrison. Wolf i gyfeiriad Wild. Morris. Stevens. I gyfeiriad Venables. Dyma Henry Jones. Jones. O, yn syth i lawr corn gwddw. Lewis Brass. Symudiad da gan y Bala, ond y diweddglo ddim yn ddigon da. 20 munud union o'r gêm wedi chwarae. Cyfartal yma ar faes tegid. Nathan Wolf yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Wedi 6 munud ac yna Henry Jones gwta 2 munud yn ôl yn unioni y sgôr. Morris. Dyma Harrison. Hen ben bellach y tîm, 36 oed, Danny Harrison. Wolf. Wignall. Harrison. Callum Morris. Wel, os orosydd pethau fel hyn, mi fydd gen y seintiau newydd fantais o 6 phwynt. Mi fydda gêm gyfartal yn ddigon iddyn nhw. Harrison ar drosed. Wolfie, if you come that side, easy more. Play behind him. Henry Jones unwaith eto. Oedd mi ôl hwnna. Bach yn fler. Llithro i fewn awgrym bod yr studs yn cael ei dangos yn yna gan Danny Harrison. O'n Sean Smith. Cefnwr chwyth y Bala. Baton i fyny'n Danny hefo Venables, Kieran Smith o'n disgyn yn y cwrt. O, nawthiad yn yna mi o Mr Williams. O fewn llathennu'r digwyddiad. Mr Williams wedi rhoi kick gol yn fan hyn. Mi nath y Llymanwr ar yr ochr bella bwyntio'n syth at y gornel. Ond y dyfarnwr. Dyna chi'r digwyddiad. Oedd nawthiad gan Horan. Mi oedd ei ddwyddol yn sicr ar gem. Na mi oedd na symudiad am ymlaen. Wel, da chi wedi gweld heinia'n cael ei rhoi. George Horan. Ffodus yn y fan yna. Hynna ffordd union drwy'r hanner cynta. Cyfartal yma ar faes tegid. Nathan Wolf i'r ymwelwyr Henry Jones. Yn union i pethau i Bala. Mawr o waniaeth yn y gwthiad yna gan Andrew Burns. Ar Wolf. Anthony Stevens yn cwyno. Wel, os ddaw na gol o hwn, mi fydd Colin Caton yn gandryll. Nathan Wolf. Penriad gan Disney, fymryn i bio'r postyn. O, John Disney, mae hwnna yn gyfle gwirioneddol i Cei Connah. Wolf yn ei chwipio hi fewn.
I ymyl y cwrt 6 a Disney'n methu chyfeirio hi ar y targed. Ond mi oedd hwnna yn sicr yn gyfle i raid i John Disney. Jay Owen. Nathan Burke i fyny hefo Owen. Kieran Smith, Horan, awgrym o lawio, chwarae'n barhau. Wild. Wolf. Mae'n ddiffyn Bala yn cael problema delio hefo cyflymder. Wolf, dyma Callum Morris. Mae'r gwaith am ddiffyn gan Anthony Stevens. Yr ergyd gan Callum Morris. Symudiad da unwaith eto gan yr ymwelwyr. Holmes. Morris. Wignall. Holmes. Mi oedd Barton i fyny yna. Dyma Morris. Mae James Owen yna hefyd. Sean Smith. Oedd o'n disgwyl i Ashley Morris dod allan. Mi oedd hi'n bas da yn y diwedd at Henry Jones. Mae genna'r cyffyrddiad gan Danny Holmes. Sean Smith a'r tafliad at Henry Jones. Mae'n cael gêm dda heno Henry Jones. Hyder yn ei chwarae fo, lledu'r bel allan at Andrew Burns. Burns yn edrych am Jones unwaith eto. Bel yn cael ei chlirio at Callum Morris. Danny Holmes yna i'w helpu fo. Ar ôl dechrau chydig bach yn nerfus a sigledig, mae'r Bala wedi tyfu mewn hyder. Ddyliwn ni bydd Colin Caton yn fwy na bodlon efo pethau fel ma'n gweld nhw ar hyn o bryd. Holmes. Kieran Smith i fyny amdani. Danny Harrison i gyfeiriad Mike Wild. Di fod yn dawel iawn yn y 5 munud 10 munud ola. 5 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Bala 1. Cei Connah 1. Danny Holmes ar tafliad. At Nathan Wolf. Wolf cael ei figilio gan Burns. Mae'n gig gornel. Mae'n mi fyddwn ni ymhellach ymlaen yn eich gwahodd chi i enwebu eich seren y gêm. Ydy Nathan Wolf yn mynd i fod yn un fydd ei enw fo yn cael ei grybwyll. Yn yr ail hanner Wignall. Mynd i ymarfer. At Wolf, Wolf ar ei droed chweidd o! Na chi gol! Nathan Wolf i ail gol o! O, mi symudodd y bel. Fel slwan drwy'r awyr. Ashley Morris. Cael ei giro yn llawer rhy hawdd gan yr ergyd, gan Nathan Wolf. I ail o'r gêm. I ail i'r ymwelwyr. Maen nhw'n ôl ar y blaen. Y Bala 1. Cei Connah 2. Wel, gol wedi 6 munud. Gol wedi 27 o funudau. Cofiwch, mae hon ydy'w gêm gyntaf o yn ôl yn lliwia Cei Connah. Ar ôl bod ar fenthyg efo Airbus am y rhan fwyaf o'r tymor. Os yw yn ôl yn gynt, falle. Bys nhw nôl neu dal yn y ras am y bencambwriaeth. Ac o'n i bai am salwch yn heulu Michael Bakari. Go brin y byddo fo'n chwarae heno. Morris. Venables ydy'r targed. Oedd mi o'r nawthiad ar George Horan. Mae'n chi'r ail gol ar 15 i Ashley Morris i ildio yn y 4 gêm ola. Tair llechen lan, mae wedi gadw gydol y tymor. Tydi record amddiffynol y Bala ddim wedi bod yn ddigon da.
o'i gymharu hefo tymhora o fi. Wel, mi gollodd i le yn hym Cymru ec Ashley Morris i Alex Ramsey, golwr Caernarfon. Mae'n cadw i le yn hym y Bala. Yn Peyton yn driw iawn hefo Ashley Morris. Yr unig un sydd wedi chwarae pob eiliad y tymor hwn i'r Bala yn uwch gyngrau'r Cymru. Wild. Morris. Cyrraedd bel cyn Stevens, ond Henry Jones yn ei dwyni. Venables. Henry Jones. Go Wiggy, go Wig! Dyna frys ar Andy Morrison. Yn hwyro bod na fwy o golian fan hyn i'r ymwelwyr. Cheryl Foster yn digon noson difyr heno. Yn y canol rhwng dau gymeriad cry iawn. Andy Morrison a Colin Caton. Holmes. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Peniad gan Stevens. Oedd Burke i fewn amdani. Efo James Owen yn gwthio. Anthony Stevens. Cic rydd i'r Bala. Waith da gan Anthony Stevens. Mi oedd o'n gig yn y fechdan rhwng Morris ag Owen. Venables i fyny amdani. Wolf. A'r hat-trick wrth gwrs, Nathan Wolf. Wild. Wolf. Kelly. Stuart Jones. O, rhediad da unwaith eto gan Henry Jones. Ond i ergyd yn syth at Lewis Brass. Jones yn effro heno. Gol o. 17 o funudau nionod betha. Ar ôl i Nathan Wolf roed Cei Connah ar y blaen wedi 6 munud. Ac yna Wolf yn sgorio'r ail wedi 27 o funudau. Morris. Wolf. Wolf. I gyfeiriad Wild. Wild! A thergydio. Gwaith da gan Andrew Burns. Yn adfer y sefyllfa. Ar ôl i Mike Wild. Droi'r bel, heibio fo. Pas hyfryd unwaith eto gan Nathan Wolf. Gwaith da gan Andrew Burns. Wignall. At Wolf. Wolf. Cael ei greisiad at yr ochr bell. O, Barton. Mi dynodd y bel oddi ar dalcan George Horan. Adam! George! Georgie, any voices? Unwaith eto, y bel gan Wolf yn berffaith. Ond mi fydda Horan wedi cael cyffyrddiad dipyn gwell ddyliwn ni. Nag y gnaeth Adam Barton. Horan ar peniad. Holmes. Disney. Ymlaen gan Burke i'r Bala. Ac yna Wolf. Wel, cic obeithiol ond mi ddisgynnodd i'n dot iawn i Wignall. Holmes. Callum Morris oedd y targed. Drachwch ar y brys sydd ar y chwaraewyr Cei Connah.
So ddim Steve Thames gyda llaw heno i'r Bala chwaith. Y prif sgoriwr mae o di anafu. Ac allan am weddill y tymor. Danny Brookwell gyda llaw. Sgoriodd y gol ar yr ofal i Gaernarfon. Gaernarfon 1, y Dre Newydd dim. Mae'n parhau yn ddi-sgor ar goedlan y parc rhwng Aberystwyth a Derwyddon Cefn. Ac yna fori mi fydd Caerfyrddin yn erbyn Llanelli. Llandudno yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd. Ac yna'r gêm fyw nos fori ar sgorio y gêm fawr ar y brig, y Bari yn erbyn y Seintiau Newydd. Trosedd gan James Owen. Cic rydd i'r Bala. Stevens. Bale i gyfeiriad Sean Kelly. Kelly cael ei beniad i fewn at Henry Jones. Jones unwaith eto mae dal yna i Henry Jones! Y Bale yn cael ei chlirio di ar y llinell. George Horan oedd yn ei chanol i Kelly yn ôl at Sean Smith. Henry Jones. I tasgu allan ond Kelly methu chyrraeddi. Henry Jones. Mae'n benderfynol benben efo Barton. Ac yna Bale cael ei thynnu nôl a George Horan, y capten oedd yna. I glirio y Bale oedd hi ar y llinell. 10 munud union i fynd tan yr egwyl. 35 munud a wedi hedfan heibio yma ar faes tegid. Cei Connah mynd ar y blaen wedi 6 munud. Gol Nathan Wolf. Henry Jones yn unioni pethau wedi 2 funud ar 15. Ac yna Wolf unwaith eto wedi 7 munud ar 20. Dyma chi'r chwaraewyr. Nad ydyn nhw yn y tîm. Yna chi Jake Phillips, Nick Rushton, John Danby y golwr, ac Mike Parker, ac o'i blaen nhw mi oedd Johnny Spittle. So 5 o chwaraewyr. Nad ydyn nhw ddim hyd yn oed yn y garfan heno yma i dîm Cei Connah. Chwaraewyr fydda yn ennill i lle mewn ambell i dîm arall yn uwch gyngrau'r Cymru. Morris yn methu manteisio, dyma Anthony Stevens. Sean Smith efo fo. Kieran Smith. Stevens. Barton. Darllan y bas yn berffaith i chyrraedd i cyn Venables. Burke yn lledu'r chwarae at Burns. Wan tam yna le i'r cefnwr dde. It's Henry Jones. O, na chi bas. Hyfryd. O, gwych gan y Bala symudiad. Campus! Arbediad da. Mi oedd Burke yna. A mi oedd James Owen yna. Yn hunan feddiannol ar bas fer at Barton sy'n ei chlirio hi. Ond mi oedd y symudiad yna gan y Bala yn wych. Burns. Sargent. Burns i gyfeiriad Venables. Brass. Na chi'r symudiad unwaith eto. Y bas yna gan Henry Jones a honna gan Burns. A gan ei chwipio i fewn. Brass yn methu dalu. A gyda James Owen. Oedd yn y fan ar lle i'r ymwelwyr. I'r sgoriau diweddara yn Aberystwyth. Mae'n parhau yn ddi-sgor, ond mae Caernarfon wedi mynd ymhellach ar y blaen yn erbyn y Dre Newydd. A Jamie Breeze sydd wedi rhwydo'r ail ar ôl i Brookwell rhoi Caernarfon ar y blaen. Caernarfon yn ennill nos Wener dwytha wrth gwrs yn erbyn Cei Connah o gol i ddim. Gareth Evans ar gol nos Wener. Rergyd gan Disney. Arbediad rhagorol gan Morris. Bale yn ôl i fewn gan Wild. Stewart Jones ar peniad at Henry Jones. John Disney, mae wedi bod yn anlwcus. Mae wedi cael cyfleoedd y cefnwr chwith. A mi gafodd afal ar hon. Arbediad da, mi oedd hi mynd am y gornel ucha hefyd. Ashley Morris yn rhwystro John Disney. Ac sgorio i gol gynta y tymor hwn. Dal eb sgorio. So chi'n mynd deud chwaith efo'r cynigion mae wedi cael hyn yma. Horan. Stevens. Ffurfiad am y ddigon dan yn yna gyda James Owen ar cliriad.
at Wignall. Wignall dan bwysau gan Sean Smith. Holmes. Wild. Sargent. Sargent ar fenthyg efo'r bala o'r seintia newydd. Sgorio sydd wedi ennill bob dim sydd modd i ennill efo'r seintia. Stevens. Smith. Burns. Yn ôl at Anthony Stevens. Stevens edrych am y rhediad gan Henry Jones. Henry Jones! Wel, yn methu cael gafel yn ei go iawn. Morris. Cei Cosan gan fo. Sargent. Henry Jones yn ei chanol hi unwaith eto. Fo sydd wedi sgorio gôl y Bala. Ac yna Sargent ar rhediad. Wolf. Mynd at Kieran Smith. Anthony Stevens. At Chris Sargent. Oh, Sargent. Dal yna. Cael ei chlirio. Jones. Burns. Kieran Smith at Sargent. Mae'n rhyw ddealltwriaeth yn cyniwair i lawr yr ochr bellan ar rhwng Kieran Smith a Chris Sargent. Callum Morris yn ôl at Lewis Brass. Morris. Wild. Morris. Stewart Jones. O hwnna wedi mynd allan. Cam ddealltwriaeth yn y cefn rhwng Stewart Jones ac Ashley Morris. Mae rhwystredigaeth y golwr yn gwbl amlwg. 5 munud, llai na 5 munud o'r hanner cynta yn weddill. Cyfle arall i Cei Connah. Celyn i gadael hi. Llawer gormod ar honna gan Stewart Jones. Mi o'na frys ar Cei Connah pan oedd hi'n gyfartal. Ddim gymaint bellach. Yn wrth ar y blaen o 2 gôl i 1 ar 2 gôl gan y chwaraewr sy'n mynd i gymryd y gigornel. Nathan Wolf. Dynion mawr i gyd i fyny o'r cefn. Un ohonyn nhw oedd George Horan. Ydy hwnna ddim yn mynd i gyfri. Wel, chwaraewyr Cei Connah yn meddwl bod hwnna yn cyfri. Dewch ni weld. Be ddigwyddodd yn fan hyn? Trosedd ar y golwr, mae'n debyg. James Owen. Dewch ni weld be ddigwyddodd yn fan hyn. Be nath Owen. Fawr ddim i weld o'i le ar hwnna. Cadwch eich llygad ar Owen. Wel, dwi ddim yn credu bydd Andy Morrison yn hapus efo'r penderfyniad yna. Kieran Smith i lawr wedi brifo. A rwan mae Mr Williams yn oedi'r chwarae. Er mwyn i Kieran Smith. Derbyn chydig o ymgeled. Wel, ar un adeg, mi oedd Cei Connah yn y ras am pob un o'r tlysa oedd yn bosib. Mae'r digwyddiad ar Kieran Smith Barton. Mae rhyw ddisgyn yn drwsgwl nath o. Dyma chi y gema byw sydd gennym ni nesa ar Sgorio. Nos fory, y seintiau newydd ar Barc Jenner i ennill y bencampwriaeth. 7:15 ar S4C. Dydd Sul wedyn. Mi fydd rownd derfynol Cwpan Merched Cymru y fenni yn erbyn Met Caerdydd. Hynny ar Facebook a YouTube yn fyw am y tro cyntaf erioed am 2:09 Sul. Ac yna'r penwythnos nesaf, y gêm fyw y seintiau newydd. A fydden nhw'n bencampwyr
yn herio Canarfon. Ac yna y 5 o fai. Rownd derfynol cwpan Cymru. Fydd o'n trio cadw gafal ar y cwpan Andy Morrison. Cei Connah yn erbyn y Seintiau Newydd. Chwarter wedi 2 ar S4C yn fyw o'r graig cartre derwyddon cefn. Cei Connah, y deiliaid, yn herio y Seintiau Newydd. Y pencampwyr o bosib. Y Seintiau Newydd wrth reswm yn mynd am y dwbl. Stevens, Morris. Allan at Disney. Disney fwy o asgellwr nac o gefnwr yn y gêm yma. O, na chi groesiad hyfryd! A Morris, dan bwysau gan Mike Wild. A mi o dal dan bwysau gan Mike Wild. Yn ei chlirio hi. Da ni yn y funud ola o'r hanner cynta. Mae'r ymgyledd wraig wedi bod ar y cae unwaith neu ddwy, felly mi fydd yna rhyw funud neu 2 yn cael ei ychwanegu gan Mr Williams. Adam, get out of there! There's no need, Adam! Adam, come right! Morris. Tafliad. I'r Bala. Y to ifanc yn gwylio. Yn gwylio ar ei ffona. Yn gwylio ni ma nhw. Trosedd gan Venables. Mae yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn 2 funud. 2 funud, 2 funud, mae ddrwg gennau. Ar derfyn yr hanner cyntaf yma. A 2 gôl. Nathan Wolf, sicr i hanner o. Ydy'r hanner yma. Wild i fyny amdani, mae Wolf i fewn amdani, mi gafodd o flaen i droed iddi, dyma Callum Morris. Morris! Gymodd i wiriad, naddo, mae o'n honni bot i. Callum Morris, bron ag ymestyn mantais yr ymwelwyr. Blaen troed Nathan Wolf. Foli. Callum Morris. Do na ddim cyffyrddiad. Gan Sean Smith yn y fan yna. Smith. Stevens. O, anaf unwaith eto, anaf pen y tro hwn i Stuart Jones. Mae'n newydd ddychwelyd. Dyma digwyd, o, Mike Wild, o mi o na Benelin yn y fan yna gan Mike Wild. Mae'n debyg mae'r momentum, dyna mae o'n awgrymu, falle mae'r momentum wrth godi. Chwaraewr di-gyfaddawd Mike Wild. Mike Wild, sicr mi fydd o'n oriel yr anfarwolion yng nghlwb Cei Connah. Ac efallai Seintiau Newydd, mae wedi cael gyrfal ywyrchus iawn yn tydi Mike Wild. Felly Stuart Jones. Hogi'r pen yn ei 2 ganfed ymddangosiad yn uwch gyngrau'r Cymru. Felly Bala lawr dros dro i 10 dyn. Stay up! Stay away! Lle abswm o 2 funud ydy'r rheol yn te. Mae'r digwyddiad yna hefo Stuart Jones wedi chwanegu chydig bach o amser. Ar diwedd yr hanner yma. Wignall. Yn ôl at Callum Morris. Wignall dal yna. Ceisio amseru'r hediad Wignall. A mi oedd Morris yn effro. Ni'n chwarae 3 munud dros y 45. Dyfarnwr clywed i 1 olwg sydyn ar ei oriawr. Chwarae'n parhau. Stevens, Henry Jones, Sean Smith. Y chwiban ola gan Mr Williams a 2 gôl Nathan Wolf. Un wedi 6 munud, y llall wedi 7 munud ar 20.
o bopti gol gan Henry Jones. Unionodd bethau ar ôl 2 funud ar 15. A'i goliau fo sy'n golygu bod yr ymwelwyr ar y blaen yma ar faes tegid ar yr egwyl. Bala 1, Cei Connah 2 ac yn ystod yr egwyl. Mi gewch chi gyfle i weld rhai o'r eitema diweddar sydd wedi bod ar mwy o sgorio. Gan gychwyn hefo bachgen sydd yn dod o chydig i fyny'r ffordd o fan hyn, Harry Wilson. You've been here on loan since the beginning of the season. How much do you feel that you're benefiting from these periods on loan? You're growing as a player. Yeah, definitely. I think when I went on loan to Hull, it was the right time for me to go out and get senior experience of playing in a competitive league week in, week out. I knew when this season come around, I was back pre-season with Liverpool, and when I got told that the option for me was to go out on loan, it was about picking the right team. And yeah, I've said from the start I felt Derby was the right one, from speaking with the manager on the phone. Yeah, throughout the course of the season, I've grown a lot as a player, felt myself progressing well. I think people probably have you down by now as a bit of a free kick specialist. Yeah, well, I haven't scored a free kick for a while now, so I think I might be losing that tag. Do you have a favourite one that you've scored this season? I think the favourite has to be the one at Old Trafford. Obviously, being a Liverpool fan and yeah, doing it at Old Trafford was a fantastic feeling for me. But I think whenever you score a free kick, they're all special. Do you ever get told off for the celebrations at all, you know, when you're sliding on your knees? Nah, it's just heat of the moment. Like, I haven't really got a celebration which I go to. It's just how you feel in the moment. Like, if it's a goal to put you ahead, you kind of celebrate more than what you would if it was a goal to get you back in the game, or if it's to draw level. So yeah, like the one out in Dublin, it was to put us ahead in a tough game, and it was in front of the Welsh fans as well. So yeah, it just felt right to go and celebrate with them. You made history, of course, when your Wales debut came, the youngest player ever at only 16 years old. But there was a period then between winning your second cap. It wasn't easy, was it? You know, you've had to earn it. Yeah, like you said, I wasn't in the first team, but I was always in the younger ages. I went away with the 19s a couple of times, and then 21s was the one where I played, I think, 8 or 9 games. So I was a regular in them teams, and playing under Geraint Williams and Rob Hage, they were always big on keeping the pathway for us younger lads to make our way up to the first team. And with the old manager and the new one now at first team level, they've shown that they're not afraid to give the young players a chance if you're ready and if you're good enough. Last campaign, you know, Euros, first game against Slovakia, you were out there with thousands of other Wales fans. This time round, this campaign, you know, you're in the starting 11, you play 90 minutes. Is there anything that's surreal about that? It's the stuff of dreams somehow. Yeah, I always say I was out there as a fan watching. I stood in the stands singing the anthem and watching the lads do the performance they'd done and get the result that they did. Yeah, it just made me even more desperate than the next time the Euros come around. I wanted to be on that pitch and not in the stands. So to start the qualifying campaign in the starting 11 and to get the win, yeah, it's made me even more hungrier to make sure we keep that going and get to the finals. And what about those next 2 games now, both away from home, Croatia and Hungary? Big occasions. Yeah, massive. We got off to the start that we wanted, a home win. So we've put ourselves in a good position to attack the 2 very tough away games that we've got. So we'll go there full of confidence in ourselves, and with the team we got, I think on our day we can beat anybody. Heddiw mae camerâu Sgorio wedi dod yma I Barc Eirias, lle mae dros 100 o blant o Ogledd Cymru wedi dod yma I gymryd rhan mewn gwyl bêl-droed arbennig iawn. Mae plant o Gogledd Cymru gyd o ysgolion arbennig wedi dod at ei gilydd I chwarae pêl-droed. Dydyn nhw ddim yn cael y cyfle o hyd I chwarae allan o'r ysgol, really. So dyna lle dwi wedi cychwyn gweithio efo Sean Eardley, a mae Sean yn helpu fi trio cael drosodd I clwbiau yn Cymru bod na plant yma sydd yn gallu chwarae, isio chwarae mwy. Maen nhw gyd yn cymysgu efo gilydd, maen nhw'n gwneud ffrindiau newydd, a just I joio. I think disability inclusion, I think, is on the rise within Wales. I think we can do more, but I think where it is at the minute, it's in a good place.
you know, days like today are very rewarding, and you know, you earn your cup of tea like at the end of the day. But yeah, it's a job that I really enjoy doing, and hopefully, like I said, for many years to come, you know, we can get a lot more people not just involved in football but involved in sport as well. Wel, dyma fi hefo ffrindiau newydd Ifan fan hyn a Daniel. Hoci, beth sy'n digwydd yma heddiw yma? Chwarae pêl-droed. Chwarae pêl-droed. Ifan, pwy ydi dy hoff chwaraewr pêl-droed di? Gareth Bale. Ie, ti'n chwarae'n debyg iawn iddo fo, dwi'n meddwl, yn does? Yndw. Pwy ti'n cefnogi? Cymru. Ie, come on Cymru. A beth am Daniel? Ti di cael gêm eto? Do. Do? Nes ti sgorio? Do. Do, nes ti sgorio hefyd? Ac oedd 'na lot o ddathlu wedyn? Do. Well, Jordan, how much have you been enjoying yourself this morning? Yeah, a lot. It's been nice coming here, playing a football match, yeah. It's been fun. I aspire to be like Leo Messi because he's like the best player in the world. He's better than Ronaldo. How great is Miss Davis for arranging this day? She's brilliant. It's Karen for doing it and she's a great teacher. Hwn ydi diwrnod maen nhw'n edrych ymlaen i pob blwyddyn. Dwi'm yn rhoi y llythyrau allan, really, tan wythnos cynt, achos dwi jyst yn gael nhw'n dod ato fi. Miss Davis, pryd mae festival, gai ddod â boots fi, gai ddod â shin pads, so ie, mae hwn ydi diwrnod gorau o'r rhan chwaraeon yn yr ysgol. Baz Beans, utility player. Right, Connie off. A we'r siap ar man. Golchi boots fydd hwn disanwn. Na beth oedd shot. Gregor McGregor, midfielder. Mae hwn yn dipyn o player ar yr Xbox. Tro nesa nawr, tro nesa. O, tynad y fus mas achan. Dan Hughes, defender. Right, mewn i'r bwced a ti. Shambles. Taro'r target, da iawn. O, shot da. Scott Hall, right back. Yw hwn diw mas nithwr. Mae eisiau rwy'n werth o fe mai yn y bwced mae bod. Wel o'r diwedd. Daz Hughes, reserve team captain and veterans right back. Good thing, dechrau da. 25 pwynt. Mae'r boi ma'n gallu ware. I gobeithio bod gigs y wwtio. Cyn Lewis, hwn di cael argraff ar gemer Seintiau yn ddiweddar fel gyma Brobl allan at Aaron Edwards! Wedi dim ond 7 o funudau, mae'r Seintiau ar y blaen, unfed gol ar 10 y tymor i Aaron Edwards, a'i croesiad oedd hwnna fod. Siŵr fydd Edwards yn anghytuno. Edward at Jamie Mullen, 5 munud i fynd hanner egwyl, Mullen yn mentro i fewn i'r cwrt. Mullen yn troi nôl. Bale fewn at Edwards yn ei gosod i Ryan Brobl yn dyblu'r fantais i'r Seintiau. 15fed gol y tymor i Ryan Brobl a'r Seintiau 2 ddim ar y blaen. Redmond ar arwydd. Pêl Beryglus, Hudson ar peniad, oedd hi ar y postyn a Greg Draper i gefn y rhwyd. Ail gol ar hugen i brif sgoriwr y cyngrair. Dyna'r cyfanswm y gafodd o llynedd i ennill yr esgid aur. Routledge yn rhyddhau Mullen mor fywiog, mor beryglus i'r Seintiau. Y bas yn ôl at Edwards a Greg Draper yn cael ei lorio gan Sam Barnes ac mae'n gic o'r smotyn. Pas hyfryd i gyfeiriad Edwards a Barnes mi oedd hi'n drosedd. Draper felly am ei ail a Dave Jones yn arbed. Doedd hi ddim y gic orau gan Draper syth lawr y canol. Ar blaenwr y methu ychwanegiad i gyfanswm tymor yma. Jones mae'n gic fler, ond y bêl gan Joe Kenton. Kenton wedyn yn colli'r meddiant gwaith da gan Aaron Edwards, a dyma Jamie Mullen yn dod unwaith eto. Kenton efo wylio bod o'n mynd i faglu fo. Mullen heibio i ddau, a Greg Draper yn sgorio i ail. Wel, mae'r bêl fel magnet tuag at Draper yn y cwrt bach. Nid lwc ydi bod o'n y lle iawn ar yr amser iawn o hyd. Mae ganddo fo'r greddf naturiol na i sgorio. Brobl di gweld bod Sislovic mewn aceri o le ar y dde. Kenton sydd o'i flaen o. Kenton di gael pnawn anodd heddiw yma. Sislovic tu fewn. Mae Byrne yn rhydd yn y cwrt. Un cyffyrddiad ar ail i gefn y rhwyd.
degfed gol y tymor i Curtis Byrne. Y Seintiau'n gwbl ddi-gyfaddawd pnawn ma. Maen nhw'n gwybod fod y bencampwriaeth o fewn i gafel. Tom Holland. Draper yn ei gosod i Sislovic. Pas hyfryd ar y cynnig cyntaf, rhyddau brobl. Mae Draper yn sgrechian amdani. A'i hon fydd y chweched. Mae'n hat-trick i Greg Draper. A mae'r Seintiau di sgorio 13 o goliau mewn 4 diwrnod. Mwy na mae'r dre newydd wedi sgorio yn 2019. A'n bas oedd honna gan Sislovic. A brobl ni roi ti ar blat i'r gŵr sy'n methu stopio sgorio. You know, you look at the game today after last night, and you know, obviously one of the things we said was make sure that you get 3 points. Otherwise, last night's result doesn't mean anything. It's one where you don't want to fall short and let Newtown take anything off us today. And I thought we were a very good first half. A little bit sloppy at the start of the second half, but as soon as you got that third, we were excellent. It's almost felt like pre-season for us. We haven't played for 3 weeks. You know, I'm not sure about that. I'm not sure about that. You know, from an organisation, logistical point of view, you know, them the first game back, we've got to come into against a full-time team. You know, it was a big ask. You know, you can see today we were a little bit, we weren't as sharp as we were. You know, a month ago, and that's a big ask for part-time players to come up against, you know, a well-drilled full-time team. And you know, I know obviously the game had to come forward because Connah's keeping an brew, and then partly some of it our fault because we went in the Welsh Cup semi-final. But you know, I think to go 3 weeks at this stage of the season without a game is very difficult. Still a little bit annoyed at the moment. I missed the penalty, so I could have been 1 more ahead, but never mind. I'll get over that, and then yeah, nice to score a hat-trick. But obviously, all we wanted today was 3 points, and I think that's 7 points clear now. So I win next week, and that's the league. So that's all we'll be thinking about now. We need 3 more points, and then we can obviously celebrate and whatever. But no, you need to do it to the end. You need to be professional and train properly and make sure that next week's game is a big one as well, away at Barry, and they always give us a good test, don't they? So until it's not done, you just be as professional as you can. Probably won't dwell too much on this because we come up against a very good team who are on the verge of winning the league. So, but you know, we've got 3 games left, and you know, from the first 3 games when we played, we took 7 points from those 9. So that's got to be the aim. That's got to be the target for this group now, because you know we deserve to be where we are. You know, although we've had a defeat today, we deserve to be where we are in the top 6, and we're looking forward to the last 3 games. I didn't take it, Croeso nôl ato ni yma ar faes tegu, dim newidiadau yn y naill, dim ar llall yn ystod yr egwyl. Felly fel ac yr oeddwn ni ar derfyn yr hanner cynta, Cei Connah ar y blaen o 2 gôl
i 1-2 gol Nathan Wolf. O bwfti gol gan Henry Jones. Bala bellach wedi ildio 59 o goliau yn y gyngrair y tymor hwn. A wyddwch chi, mae mond Llandudno a Llanelli, y ddau glwb sydd wedi disgyn allan o'r gyngrair, sydd wedi ildio mwy. Ac yng nghanol hynna i gyd, y golled weitha erioed yn holl hanes Bala yn y gyngrair yma. Y golled o 7 gol i ddim gartra yn erbyn y Seintia newydd. Mae'r Bala wedi colli y 2 gêm ola yma ar faes Tegid yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd yn y gwpan yn erbyn y Seintia newydd o 7 gol i ddim ac penwthnos dwytha o 5 gol i 2 gartra yn erbyn y Bari a hynny ar ôl bod ar y blaen o 2 gol i ddim ar 1 adeg. Oedd hi'n ddi-sgôr ar yr egwyl yn y gêm hwnna. Danny Holmes sydd yn mynd i gymryd y tafliad i Cei Connah. Bale i gyfeiriad Holmes, mi oedd Wild yn ei chanol hyn. Mae James Owen yna, mae Wignall yna! A'r Bale yn cael ei chlirio gan Venables. Ac unwaith eto, doedd Ashley Morris ddim yn argyhoeddi, doedd o ddim yn rheoli i gwrt Cosby y golwr. Cyfle i Ryan Wignall. Wel, y tafliad hyn, mi oedd Barton yn ei chanol ei, peniad gan James Owen. Ac yna blaen troed gan Ryan Wignall ac Chris Venables, y capten, ar cliriad. Mae'n Danny Holmes. Fo sydd ar dyled swydda tafliadau. Heno mae Barton yn ei chanol ei, mi oedd Wolf yna! Mae'n hat-trick! Oh, Nathan Wolf! Na chi ergyd ar ei droed y dde. Wel, mond i gêm gyntaf o'n ôl es bod ar fenthyg efo Airbus. Mae wedi curo Ashley Morris, deir gwaith. Drychwch ar y wen ar ei wyneb o. Tafliad hir yn achosi pob math o broblema'r peniad allan. Wel, dyna chi, chwip o ergyd. Mi oedd na bwer y tu ôl i honna. Mi adlamodd hi'n rhetchwyth. Ond oedd hi'n ddigon da i guro Morris. Cwestiynau unwaith eto ar y golwr. Stevens. Venables. Barton ar cyffyrddiad. Wel, ar hyn o bryd mae golia Nathan Wolf yn cau y bwlch at y Seintia newydd i 4 pwynt os arosydd pethau fel hyn. Mi fydda buddigoliaeth nos fori ar Barc Jenner. Wrth i Stevens ergydio syth at Bras. Mi fydda buddigoliaeth nos fori ar Barc Jenner i'r Seintia newydd. Yn sicrhau'r bencampwriaeth iddyn nhw. Ond mi fydda buddigoliaeth yma. Wel, yn sicr yn cynyddu hyder Cei Connah yn y ras am yr ail safle. A mi fydda nhw yn gobeithio. Wel, am ffafr mewn ffordd gan y Seintia newydd nos fori. Ffond eibig y gêm nos fori i Cei Connah. Buddigoliaeth i'r Seintia newydd yn golygu bod y Bari yn colli. A mi fanna buddigoliaeth yma i Cei Connah yn agor bwlch o 6 pwynt. Rhwng Cei Connah a'r Bari. A maen nhw'n chwarae gilydd y penwythnos nesaf yn Stadiwm Glana Dyfrdwy. Lle bydda gêm gyfartal yn ddigon i sicrhau lle Cei Connah unwaith eto yng nghwpan her yr Iron Brew y tymor nesaf. Cynta ar ail o Gymru yn chwarae yn y gystadleuaeth y tymor nesaf. Y tymor wedyn y cynta ac enillwyr cwpan y gyngrair. Sgoriad diweddara. Aberystwyth parhau yn ddi-sgôr, ond mae Darren Thomas wedi rhwydo y drydedd i Gaernarfon. A'r triffwynt i weld yn eitha sicr yn fan yna i dîm Sean Eardley. Goliad Danny Brookwell, Jamie Breeze a Darren Thomas.
A mi fydd hynny'n codi Caernarfon i'r 4rydd safle. Driphwynt ar y blaen i'r dre newydd. Jones. Angen rhywbeth yn gymharol sydyn ar y Bala, os ych chi'n meddwl. Wild yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Ag unwaith eto. Kelly. Burns yn codi'r bel i gyfeiriad Venables. Great defending this! Tom's 10 yards away from it and he's taking charge of Tom. Felly fel yma pethau hyn o bryd, mae tîm Andy Morrison yn gyffyrddus yn yr ail safle. Mi fydden nhw ar 61 o bwyntiau. Seintiau newydd ar 65, Cei Connah ar 61, y Bari ar 55. Caernarfon 46, Dre newydd 43, a'r Bala ar 38. Mi fydd gen y Bala 2 gêm yn weddill. Sef adra neu ffwrdd yn y Dre newydd. Ac adra yn erbyn Caernarfon. Yn chi'r drosedd ar Ryan Wignall, 6 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Sean Smith, chydig bach yn drwsgwl. Ie, ryw gyffyrddiad ar y ffer oedd na gan Sean Smith i momentum o'n i gario fo trwedd. Lewis Brass yn y gol i Cei Connah. Tydi John Danby ddim hyd yn oed ar y fainc yno, mae o yn yr eisteddle. Brass. Gyfeiriad Mike Wild, y peniad amddiffynol gan Sean Kelly. Mi fydd Danny Holmes yn rhyw drotian draw. Gymith o'i amser. Tybed ydi o wedi bod yn cael gwersi tafliadau hir gan Jake Phillips ar y chwith yn fyna, sef gwestai mwy o sgorio fo fydd ar y soffa nos Fercher. Efo Malcolm a Dylan, 10 y gloch nos Fercher ar S4C. Wignall a ras. Ac Kieran Smith gafodd yr cyffyrddiad cyntaf i dad o. Ta Jake Phillips hynny di, Wayne Phillips yn darlledu heno ar y radio. Gyferbyn â ni. Nathan Wolf, hat-trick. Callum Morris fel arfer sy'n sgorio'r hat-trick i Cei Connah. Ond Nathan Wolf sydd wedi gwneud i heno. Wolf yn ddofn y tro hwn, edrych am Horan, ond ar ryddid yn y fan yna i Horan. Oedd Venables ddim yn ddigon effro. A mi ddisgynnodd hi'n ffodus i ddwylo Morris, ond chi bas dda gan Morris at Venables. Venables, tyrhediad gan Henry Jones, cael ei warchod gan Danny Holmes. Sargent yn wesu'r bel i gyfeiriad, wel, Stevens oedd y targed. Disney, Morris, Kieran Smith. Callum, you're not going to be able to do that, son! Ydy Kieran Smith yn ffodus yn hyn. Wel, mi neidiodd ei fewn. Oedd yn cardyn melyn a choch gan Mr Williams. Sydd wedi cadw'r cardia yn ei boced heno yma. Dyma chi'r cyfle i George Horan ac i Cei Connah mestyn y fantais. Mi gymodd i adlamiad yn do. Cyn disgyn i'w ddeilo Ashley Morris. Hat-trick Nathan Wolf wedi 6 munud, 27 o funudau a 47 o funudau. Fo sydd efo'r meddiant. Gwth ni agosau at 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Bala 1, Cei Connah 2. Mi fyddwn ni'n gwahodd eich cynigion chi mhellach ymlaen am wobr seren y gêm. Mae yna un enw yn sicr fod yn y ras sgoriwr yr hat-trick Nathan Wolf. Dyma Sean Smith. Wolf. Ar y cliriad. Wild.
Wild yn benderfynol at Morris fyna le gan Wignall ar yr ochr bella amseru'r bas. Wignall yn dal i fynd, Ryan Wignall, heibio i Jones. Wignall, allo i'ch selio hi. Dros y trawst gan Ryan Wignall. Wel, mi oedd hwnna yn gyfle i gael drws go iawn ar y triffwynt. Wel, mi ath o heibio i Anthony Stevens yn hawdd. Mi adawodd o Stewart Jones. Ac yna Ashley Morris. A mi oedd Andrew Burns hefyd. A chliriad ar y llinell. Dwi'n gwybod faint oedd Burns yn gwybod am hwnna. Mae yna gôl arall wedi bod yng Nghaernarfon. Mae'n parhau yn ddisgôr ar goedlan y parc, ond mae Caernarfon. Maen nhw ymwynhau hunan ar yr ofal heno yma. Maen nhw mhellach ar y blaen. Caernarfon 4. Y dre newydd dim, felly allwn ni fod yn eitha sicr bod Caernarfon yn adlamu dros y dre newydd i'r 4rydd safle. Sean Kelly i weld mewn dipyn o draffath yn y fan hyn. Dyma ddigwyddodd. O, Mike Wild. Dewch ni weld. Dwchwch ar... O, mi ath i ffero. O, mi ath i ffer ddeo. Mae hwnna yn eithriadol o boenus. Yn y Bala, maen nhw yn cynnal raffl o Swynar. A maen nhw'n hapus iawn bod nhw wedi ennill y raffl. Felly mae Stewart J. Jones yn mynd i fod y bartner i Stewart Jones yng nghanol yr amddiffyn. Sean Kelly. Cychwynodd y gêm heno yn lle Stewart J. Jones. Felly yn hym y Bala mae gennym ni Stewart Jones, Stewart J. Jones a mae gennym ni Henry Jones. Mae gennym ni Sean Smith, mae gennym ni Kieran Smith. A Jones arall, sef Cei Jones, nid i'r Bala ond i Gaernarfon. Felly Caernarfon 4 gôl a 4 sgoriwr gwahanol. Dyma Kieran Smith. Kieran Smith yn ceisio canfod yr hediad gan Henry Jones. Dyma Andrew Burns. Mi wedi cael tymor da i'r Bala y tymor hwn. Symud o Tamworth dros yr ha. Wild. Stewart J. Jones a'i gyfraniad cyntaf o wedi ildio cic rydd. Stewart J. Jones bellach yn 35 oed. Ac yna Cerdyn Melin yn yna. Cerdyn Melin cynta y gêm yn mynd i Anthony Stevens. Dwi'n credu mai am gega oedd Anthony Stevens. Stewart J. Jones nath droseddu. Ond mae'n gic rydd beth bynnag. Sgoriwr yr hat-trick. Sgoriwr 2 gôl Cei Connah. Nathan Wolfe. Mae yna 1, 2, 3, 4, 5 yn y cwrt. Mae yna 2 ar ymyl y cwrt. I Cei Connah. A'r bêl fymryn heibio'r postyn. Horan oedd yn ei chanol i. Bêl yn cael ei chwipio i fewn gan Wolfe. Ac yna George Horan i fewn amdani hefo Chris Venables. Morris, Callum Morris, Wolfe os a bedwaredd i fod na, goes. Hwna yn cael ei gwyro allan am gic gornel. Morris, chwipio'r bêl a draws y gôl, ond yna'n cael ei gwyro allan am gic gornel.
Stewart J Jones gafodd y cardyn melyn gyda llaw, nid Anthony Stevens. So Stewart J Jones am y drosedd. Arweiniodd at yr gic rydd yna. Wan, Danny Holmes. Wignall, mae ddrwg yna. I chwipio'r bel i fewn ar ei droed e, ond unfer at Disney oedd hi. Wignall. Eifio Stevens, llwyddo gael ei greisiad i fewn. Cyffyrddiad gan Horan. Sean Smith yn gadael ddiadlamu. Horan yn benderfynol y fan hyn. Mi oedd Wolf yna hefyd. Wignall. Penihad gan Mike Wild. Yn syth at Ashley Morris. Bron yn bedwaredd i Cei Connah. Awr o'r gêm wedi chwarae. Horan. Wolf yn ei chanol i. Ac yna Wignall at Wild. Oedd y bel yn mynd i ffwrdd oddi wrtho fo. Oedd rhaid fo droi am yn ôl. Digon o bwer yn ei hun hawdd i Ashley Morris. Cofiwch nos lun. Mi fydd yna uwchafbwyntiau o holl gema uwch gyngrau'r Cymru ar sgorio am 56. Ewch i weld holl goriau Canarfon nos lun, nos fercher. Fel oedden ni'n sôn gynharach Jake Phillips. Fydd yn cadw cwmni i Malcolm Allen ar soffa mwy o sgorio. A hynny am 10 o gloch. Colin Caton. Fe fydd i ymateb o tybed ar ddiwedd y gêm os fydden nhw'n colli unwaith eto. A fydd Colin Caton yma y tymor nesaf. Mae wedi bod yn was ffyddlon iawn i'r Bala. Allo mynd â nhw nôl i Ewrop. Maen nhw'n mynd i fod yn y gema ail gyfle. Doed a ddelo. Orffan yn y 6 ucha. Andy Morrison. Mae o'n Ewrop am y 7fed tymor yn olynol. Gan gynnwys i gyfnod efo Airbus. Ac cael rheolwr yng Cei Connah. Dyma Kieran Smith, Henry Jones efo fo. Dyma Anthony Stevens, Burke yn galw amdani. Chydig iawn, da ni di enwi Burke heno yma. Mae wedi bod yn dawel iawn yng nghanol y cae. Un o'r ddau newid yn hym. Y Bala heno yma chi'n ar y tawel hefyd, y capten Chris Venables. Stay there, Danny Harrison! Stay there, Danny! Holmes. Brass. Stewart J Jones, Kieran Smith i fyny efo Danny Harrison. A James Owen. Bale i gyfeiriad Mike Wild yna'n dweud yma. Wolf gadael hi i Callum Morris. Wild, Owen, Disney. Burke. A'r piniad Stevens. Ond gen o fwy amser yn y fan yna. Anthony Stevens, nag oedd o'n sylweddoli dwi'n credu. Dyma Morris. Stevens. Sean Smith. Kieran Smith. Venables. Symudiad da gan y Bala. Sean Smith. Mae Henry Jones ar ras fe'n i'r cwt. Sean Smith yn dal i fynd. Blaen troi. Danny Harrison. Cic gornel i'r Bala. Pas hyfryd gan Venables. Mae gyna Smith. Ceisio torri fewn ar ei droed dde. Chris Venables di newid i sgidia. So chi'n meddwl o chwarae ar y cae yma. Bob yn ail wythnos, os o'n gwybod be i wisgo i fan hyn. Henry Jones. A'r geic gorel mae Stewart Jones, mae Stewart J Jones, mae Stevens yna hefyd. A mi oedd James Owen ar y postyn gosa. Jones ar frys at Anthony Stevens. Yn ôl at Henry Jones, dyma Kieran Smith. Smith
Crisiad i i'r cort. Mi o Stewart J. Jones yn disgwyl amdani hi. Burke, Stewart Jones. Ac yna'r piniad allan gan Danny Harrison. Nôl y daw y Bala rwan. Tam yn amser y fan hyn. I Stevens, godi'r bel yn edrych am Stewart Jones. Mae'n rhydd ar y postyn pella rwan. Cei Connah ni chlirio hi Morris at Wignall. Da ni wedi chwarae 65 o funuda. Dydy hi ddim ar ben. Wolf, Wignall. Sean Smith. Pass on inside to Danny Harrison and we're out. Just show a little bit. Holmes. Wild ar cyffyrddiad. Dyma Kieran Smith. Sargent. Fi'n gallu dweud pan mae o'r fenthyg, dyn nhw ddim wedi sillafu i gyfenw fo yn gywir. Mae yna A rhwng yr E a'r N i fod. Sargent. Sargent. Morris. Burke. Stewart J. Jones. Kieran Smith, ben efo Danny Harrison. Smith yn gwneud yn dda. Smith ar ergyd. Cyffyrddus i bras. Smith, mi nath o'n dda i reoli. Digon ergyd ar, dim digon o nerth ar yr ergyd. Gan Kieran Smith. Wignall. Stewart Jones yn y ffordd drwy'r ail hanner. Y Bala 1. Cei Connah 2. Hat-trick i Nathan Wolf. Henry Jones i'r Bala. Dal yn ddi-sgôr rhwng Aberystwyth a Derwyddon Cefn yn y ras ar gyfer y 7fed safle. Mae hi rhwng Aberystwyth a myfyrwyr Met Caerdydd. Pwynt oedd rhyngthyn nhw. Ar ddechrau'r gêm, Wild i fyny amdani hi. Wignall, ceisio codi'r bel yn ôl i fewn i'r cwrt. Wolf dan bwysa. Disney. I got Dennis Penn ar hyn o bryd. Y chyfle i'r Bala i chlirio hi. Venables. Henry Jones. Tackle dda gan Danny Holmes. Felly Aberystwyth yn 7fed ar hyn o bryd. Fi goda nhw i 44 o bwyntiau os arosith i'n ddi-sgôr neu'n gyfartal. Fyrwyr Met Caerdydd ar 42 cyn iddyn nhw herio Llandudno y fory. Fyddwch chi'n disgwyl i'r myfyrwyr ennill honno. A ddwls y penwythnos nesaf Aberystwyth yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd. Chris Venables cyn chwaraewr Aberystwyth. Felly mae yna nifer o gemau penthos hwn y penthos nesaf sydd yn mynd i gael ar drawiad sylweddol ar sut mae pethau mynd i orffen ar ddiwedd y tymor. Wild oedd o ddim yn cam sefyll. Sefyll ar y bel fymryn. Wolf. Crisiad ar y cynnig cyntaf i gyfeiriad Wignall. Wignall. I fyny efo Sean Smith a Stewart Jones. Yn awdurdodol i gyfeiriad Venables Horan. Wignall. Wignall. Holmes. Holmes. Yn dir neb braidd. Camgymeriad gan Sean Smith. Y gymddiheiriadau unwaith eto
Os ydych chi glywed iaith anweddus o'r tîm ar reoli. 70 o funudau, 20 munud o'r gêm yn weddill. Cei Connah yn gymharol gyffyrddus. Mi fydda gol arall yn gwneud pethau chydig bach yn fwy diogel iddyn nhw. Nathan Wolf. Dynion mawr mewn llinell ar ymyl y cwrt 6. Morris yn dewis dyrnu. Mae yna unwaith eto mi oedd Horan yn ei chanol i. A mae hwnna yn mynd i fod yn gic gol. Wolf. Chwipio hi fewn. Morris yn ddigon hyderus i'w dal hi. Ac yna, wel, y sodliad gan y capten George Horan. Penderfyniad cywir gan Mr Williams. Smith. Stewart Jones. Horan. Gawr yn y cefn. Rhyfeddod y penwythnos dwytha. Pan gafodd ei lyddio ar yr egwyl ar yr ofal George Horan. Wolf. Owen. Wignall. Mae John Disney. Chi bas hyfryd at Wignall. Mae Wild yn y canol, mae Wolf yn y canol hefyd, mae James Owen na. Be di ysgwydd i ysgwydd, Wild a Burns. Cwbl gyfreithlon wrth gwrs. No'n tafliad arall i Cei Connah a Danny Holmes. Mi fydd Andy Owens a Jake Phillips wedi wrth i bodda heno yma, efo'r holl dafliadau yma. Holmes yn edrych am Wild. Sean Smith ar cliriad i fyny at Henry Jones. Ond Henry Jones, 2 amddiffynwr o'i blaen o. Gwaith da gan Disney. A'r tafliad i John Disney. Cofiwch yfori Caerfyrddin yn erbyn Llanelli. A Llandudno yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd yn hanner isa'r tabl ar gêm fawr yn fyw yma. Ar Ysbrec efo ni ar Sgorio ydy y Bari yn erbyn y Seintia Newydd. A fel mae pethau ar hyn o bryd, mi fydd yna fwlch o 6 phwynt rhwng y Bari yn y trydydd safle a Cei Connah yn yr ail safle. Cei Connah fwy na lai yn sicrhau i lle yng nghwpan yr Iron Brew heno yma a sicrhau yr ail safle. Wild. Morris. A'r drosedd gan Anthony Stevens. Mae'n rhaid bod Anthony Stevens wedi deud rhywbeth wrth Mr Williams. Cerdyn Melyn, yr ail Cerdyn Melyn. Yn cael ei ddangos gan Mr Williams. Un trosedd yn ormod, mi oedd yr bel wedi hen fynd cyn i Anthony Stevens lorio y Ryan Wignall. Wolf yn tangos be mae'n mynd i wneud. Mynd i godi'r bel i'r fan yna i gyfeiriad Horan gosod ti i Callum Morris. Morris yn ei chodi hi ymhell dros y trawst prif sgoriwr Cei Connah, neu cyd brif sgoriwr Cei Connah, Callum Morris efo Michael Bacari ar 14 o goliau y tymor hwn. Horan yn ei gosod ti'n hyfryd i Callum Morris. Yn gyffyrddiad o ddim cweit
ddigon cywir. Reit, fyna chwarter awr o'r gêm yn weddill. Gadewch sylw, gadewch i ni wybod ar Facebook pwy ydy eich seren chi o'r gêm. So ddim Malcolm Allen yma hefo ni hynna i ddewis y seren. Dyna i ryw syniad pwy fydda fo'n i ddewis. Ond eich dewis chi ydi o, felly cysylltwch. A mae yna gerdyn melyn arall i Anthony Stevens. Ail gerdyn melyn i Anthony Stevens. Cerdyn coch, y Bala i lawr i 10 dyn. Wel, ffwlbri llwyr gan Anthony Stevens. Newydd weld y cerdyn melyn. Cicio'r bel i ffwrdd. Ail gerdyn melyn. Cerdyn coch i Stevens. Ond nid am hynna, ond am hynna. Am gicio'r bel i ffwrdd. A mi oedd Anthony Stevens, chwiliwch i fyth, ar fin cael ei eilyddio. Mi oedd y bwrdd electronig yn cael ei baratoi o dano ni ar rhif 21 arno fo. Ond mae o'n mynd. O, da chi'n gweld i ymateb o. O'na 2 funud rhwng y 2 gerdyn melyn efalla. Barton. Bale i gyfeiriad Morris. Efo Burke. Dyma Wolf i fewn i'r cort. Ond mi oedd hwnna'n beniad amddiffynol allweddol gan Stuart J. Jones. Wignall. Disney. Harrison. 2 funud oedd na rhwng y 2 gerdyn melyn. Bydd Colin Caton ddim yn hapus o gwbl efo Anthony Stevens. Harrison, codi'r bel at Mike Wild! Wild o bawb! Wel, i beniad o ymhell bell heibio'r postyn. Drychwch y lle gafodd Harrison a'r lle gafodd Wild. O, mi oedd na bedwaredd yn y fan yna'n doedd i Cei Connah. Mae yna un ochr eiwyr Cei Connah sydd ar y fainc wedi cael pleidlais amser yn y gêm. Felly Jamie Insel. Gen ti ffrindiau trew sydd yn pleidleisio chdi ar Facebook Live. Yma hefo ni ar Sgorio. Cysylltwch pwy ydy eich seren y gêm. Mwy weld y mwynhau. Ein os o'n ddigon oer yma yn Bala heno yma. Mae'r tymheredd wedi gostwng ers iddi dwllu. Holmes. Felly, chydig llai na 12 munud o'r 90 i 10 dyn y Bala. Wel, fe angen gwyrth arnyn nhw bellach. Anthony Stevens, 2 gerdyn melyn. Cerdyn coch. Parhain sgôr ar goedlan y parc. Cynarfon, 4 i ddim ar y blaen. Cynarfon wedi curo y bari. Cei Connah ar dre newydd ar yr ofal yn yr wythnosau dwytha. Mae'r 12fed dyn y dorf ar yr ofal yn sicr yn gwneud gwahaniaeth. Maen nhw wedi cael tymor cyntaf rhagorol yn ôl yn uwch gyngrau'r Cymru JD Cynarfon. Henry Jones ar gecrydd. O sgoriodd gôl y Bala yn yr hanner cyntaf. Hwna'n siomedig ac allan ar i ffen ar yr ochr bella. Eilydd i'r Bala. Felly Kieran Smith sydd yn gadael y cae. Ac Evan Horwood ymlaen yn ei le fo
gynt o glwb Caer Lywelydd. Horwood. Chwaraeodd i Gaer Lywelydd yn erbyn Everton ar Barc Goodison yng nghwpan yr FA. Sawl tymor yn ôl. I mewn i'r 10 munud ola. 10-1 y Bala. 1. Cei Connah, tair. Buck ar peniad. Barton. O'r cliriad. George, get up! All you need, take your line off, Sarge. Yn clywed Craig Harrison a Andy Morrison, tîm rheoli Cei Connah o dan ni. Yn bloeddio ar yr amddiffyn i symud i fyny. Buck. Stewart Jones. Sargent. Dyma Wignall. Wild oedd y targed. Yn allan yn dafliad, cyfwch gysylltu. Pwy ydych seren chi o'r gêm? Dyma nhw Craig Harrison ac Andy Morrison. Holmes. Wild i fyny amdani. Sargent ymlaen i gyfeiriad Venables. Horan ar peniad. Wignall. Mae Disney. Barton. Slow it down! Ar eilydd paratoi ddod i'r cae i'r ymwelwyr. Declan Poole sydd yn eilyddio ymosodol gan dîm rheoli Cei Connah. Dyna ni'n dall na Ryan Wignall fydd yn gadael y cae, felly Ryan Wignall i ffwrdd. Declan Poole ymlaen yn ei le fo. Felly Cei Connah ar ei ffordd i'w trydydd buddigoliaeth yn erbyn y Bala y tymor hwn. Buck. Burns, galw y bel ar yr yslys dde. Mae pas dda. Sargent. Yn ei gilio gan Disney, mi oedd James Owen yna hefyd. Tawel effeithiol James Owen yng nghanol gae. Wneud i waith. Nid ffys na ffwdal. Sargent. Wolf. Harrison. Disney. Wild yn gadael i'r bel fynd. Stewart Jones. Dyma Poole. Poole. Pas dda allan at Callum Morris. Gôl arall ar yr ofal. Gôl gysur i'r Drenewydd Sylogion yr ofal. Di cael gwerthu pres yn yma. Gwyn ar rhai ar goedlan y parc, lle mae'n parhau yn ddi-sgôr. Brass. Wild. Sean Smith. Dyma Horwood. Paslac. James Owen. Llai. Nechdig dros 5 munud. Mae gennych chi eiliada yn weddill i adael ni wybod pwy ydy seren y gêm. Cysyllwch yn y 10 eiliad nes yma. Barton. Owen. Dyma Harrison.
Disney. Wolf. Ydy Cei Connah wedi bodloni a pethau fel ag y maen nhw. Piniad yn ôl gan Wild. Dyma Callum Morris. Morris a James Owen. Owen. Yna le gan Nathan Wolf. Mae yna 4 yn y cwrt yn disgwyl am groesiad. A mi oedd Sean Smith yna hefyd ac Andrew Burns ar cliriad. Henry Jones. Burns. Dyma Owen. Dim syndod o gwbl pwy ydych dewis chi fel seren y gêm. Sgoriwr yr hat-trick Nathan Wolf ydy seren y gêm. Dyna'i gôl gyntaf o wedi 6 munud. Yr ail wedi 7 munud ar 20 ac yna wedi 47. Cwblhau yr hat-trick. Felly Caernarfon ar y blaen o 4 gôl i 1 yn erbyn y Dre Newydd. Yna'n rhaid fymryn o obaith i'r Bala. Bod dal modd iddyn nhw ddal y Dre Newydd. Y 4edd gôl i Cei Connah. Barton. A'i ail gôl i Cei Connah. A mae'n gweir go iawn bellach i'r Bala. Wolf yn ei chodi hi at yr ochr bellach. Ac yna'n hawdd i Barton i chladdu hi gefn y rwyd. Wild yn ei chanol hi a Barton yna hefyd. Felly wedi ildio 7 yn erbyn y Seintia, 5 yn erbyn y Bari. Maen nhw wedi ildio 4 yn erbyn Cei Connah. 16 o goliau mewn 2 gêm yma ar faes Tegid. Ilyddio pellach i'r ymwelwyr. Ac ymlaen yn lle Mike Wild. A mi ymddangosiad cynta i Cei Connah, mae Jamie Insall. A mae gen fo, wel, chydig lle na 2 funud o'r 90 a mi fydd na ryw 2-3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm hefyd. Sean Smith. Horan camu fewn yn awdurdodol. Jay, just get the ball and move it. There's 7 of you against 2. Andy Morrison yn dal i floeddio. Dwi'n siŵr bydd Colin Caton yn gobeithio na fydd yna gôl arall a bod wedi ildio 5 mewn 2 gêm yn olynol ar ôl ildio 7 yn erbyn y Seintia. Harrison. Barton. Sgoriwr y 4edd. Barton. Owen. Mae Disney cyffyrddiad hyfryd gan James Owen. Harrison. Venables ar ei waro. Brass.
Insol I fyny. Efo Stewart Jones. Dyma Horwood. Mae yna 2 funud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y 90. Dim amheuaeth am y canlyniad. Morris yn edrych am Insol. Ashley Morris ar cliriad am y tafliad. Da ni fewn i'r 2 funud dros y 90, felly mae Cei Connah yn codi I 61 o bwyntiau yn yr ail safle. Burns o ran peniad yn hawdd ac pa ddyfodol I weddill y tymor i'r Bala. Pŵl I fewn amdani. Rhediad gwael gyn nhw, Carnarfon ar y llaw arall, momentum gyn nhw mynd I fewn i'r gema ail gyfle. A momentum ydi bob dim yr adeg yma o'r tymor. Henry Jones. Horwood. Burke. A Sean Smith. Venables. Hanner munud o'r gêm yn well. Burns, Andrew Burns. Ac Pŵl. I gyffyrddiad hyfryd gan Wolf o ddo. Barton. Mae Morris. Da ni fewn i'r 10 eiliad ola. Chefnogwyr y Bala yn ysu am y chwiban ola. Dyma Insol. Mi yna drosedd. Cam sefyll. Yr eilydd. Morris. Ar gei cryd y chwiban yng ngheg Mr Williams. Bydd I goliaeth glir i'r ymwelwyr. Hat-trick i'r gŵr yma I Nathan Wolf. Yn I ymddangosiad cyntaf ers dychwelyd o glwb Airbus. Adam Barton ar bedwaredd I selio'r fuddugoliaeth yn sicr I Cei Connah a hynny ar ôl I Henry Jones unioni'r sgôr i'r Bala yn yr hanner cyntaf. Ond buddugoliaeth glir i'r ymwelwyr, ond mae ras am y bencampwriaeth yn parhau cyn i'r Bari a'r Seintiau Newydd gwrdd yn fyw hefo ni yma nos fory ar Sgorio. Ond y sgôr terfynol yma ar faes tegid y Bala 1, Cei Connah 4. Diolch I chi am wylio. Nos da.